Tu i wracamy. Dobra. I teraz... Tylko jeszcze tak. Tak, dobra. Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony? Człek to gwałtowny. Od gorzałki nie stroni. A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć. Guślarz stary, ślepy. Ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała. I co Co? z tego? A, że Mądre koz... to zwierzę. Tylko do tych przychodzi, co cierpią. I co się stało z dzieckiem? Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło. Błąka się. Zemsty szuka. Poroniec. Biały Boromir. wilk. Mądry wilk. Złapie porońca. Poroniec pomoże. Zaprowadzi do bliskich. Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają. Bo przeklęte. A wiedźmini klątwę odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie. Fakt faktem. Po co ci krew? Krew, krew, krew. Wiąże ludzi na wieki, żywych i umarłych. Rozumiem, ale co chcesz z nią zrobić? No, czasem się brat z bratem i 100 lat dogadać nie może. Umiera jeden, z drugim skłócony, drugi wtedy krew jego do guślarza przynosi. I co robi guślarz? Na dziady czeka. Bierze krew, mleko, zioła i kurze pazury. Miesza, pije i zmarłego z żywym godzi. W tym roku dziadów nie będzie, ale i tak poradzimy. No to nie... Co? Dobrze słyszałem? Wspomniałeś o dziadach? To bardzo stary zwyczaj, myślałem, że już zanikł. Tu śmierć czyha wszędzie. Ludziska wiedzą, że każdy odejść może, nim sprawy doczesne zamknie. A wtedy dopomóc mu trzeba, bo spokoju nie zazna. Dziady odprawić trzeba. Zapalić łojową świecę, żeby drogę w ciemności znalazł. Wezwać go po imieniu, uczynić zadość jego żalom. Wtedy odejść może. Spokojny. Ciekawe. Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca. O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty. Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób. No wreszcie mi się gra na full screenie odpaliła. O! Dobra. Guślarz, guślarz. Pokaż rogi. Dam ci sera. Na barłogi. Takie tam niepopularne powiedzenie. A propos CS-a to też mam Golda 2. Wbiłem wczoraj. Wbiłem również wczoraj, muszę się pochwalić. Sektoidy. Andriaga Wojownik. Poroniec. Taki maluśki, to jakiś taki bajtel jest. Wrażliwy na akcji. Jeszcze nowych map CS-a jeszcze nie ogarniałem. Ogrowate. Nekery to są małe gnoje takie wredne. Baba cmentarz. Te baby są okropne. Mglak, utopiec, żalnica. Wszystko to jest straszne w tej grze. Licho ze studni, południca, północnica. Ciekawe, czy jest wschodnica i zachodnica. Jakby była wschodnica, to by pewnie atakowała oblewając spirytusem. A zachodnica to nie wiem. Lewactwem. Kura z króliczkiem też była jazda.
Wyverna walczyłem, ale nie zabiłem oczywiście. Poziom milionowy. Dobra. W BF3 dawno bardzo nie grałem. Ale może jeszcze kiedyś. Pieron wy! Pieron wy! No nie wiem, Baruna. Ale jaka pogoda w ogóle. O, jak się błysło, widzieliście? Jak się blisko po firmamencie. Fest. Aż mnie strach bierze. Słowianie pojęcia lewactwa nie znali. No tak, to były czasy bezlewackie. Ja ci, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Teraz będziesz przepraszał. No. Pizgomy się. Łucz... Oni nie umią walczyć. O. Masakracja. Łelelej, łelelelelej. Mroczny, ale co mroczny? O, fistech. To się zażywa, spoko. Znaczy, no nie no, nie wolno. Miecz się popsuł, właśnie widzę. Biera wszystko. Ludzi spokojnych napadł zbój. Ja... One mnie napadli, te hachory pieronowe. Hacharizmus. Ino hacharizmus. Co ja to znot? Sidryjska przeszywanica. Ja tyle znajduję tych pancerzów. Ogromną ilość. Wszystko to do sprzedania pójdzie. Co to znaczy średnio wysokie ustawienia? To znaczy, że niektóre ustawienia są średnie, a niektóre są wysokie. A teraz akurat chyba wszystkie mam na średnie ustawione. Albo nie, tekstury miałem na wysokie i coś tam jeszcze. Chłost. Geralt z brodą wygląda obłędnie. No do twarzy mu mówię, taki trochę... Taki trochę samuraj. Samuraj Jack. Jack, samuraj Jack. Ja tam się... Frostus, co ty godasz? To jak czarownice se wcierały w ta drugo śluzówka tam. Tam w te łony. Piorun uderzył w kasztan? Jack nie miał brody. No Jack nie miał jaki kasztan? Pana! Co się tam... Hopy wiszą to dobrze, to zwyczajowo. Wioska się hajcuje. Gipko! Ja usłyszałem kasztan, poważnie. Piorun uderzył w kasztan? Jaki kasztan? Najlepsze kasztany są na placu Pigalle. Zuzanna zbiera je tylko jesienią. Co się dzieje? Nuda jak fiut? To jest nuda? To nie wygląda jak nuda.
To wygląda jak pożar. Jak on taką bramę tak otworzył, no to szacunek ludzi ulicy. Oswin! Gdzie jest Oswin? Widział go ktoś? Chyba do stajni szedł. Co? Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi? Bo się wszyscy boją. Jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj. Mój brat jest w stajni. Ratujcie go, bo spłonie żywcem. On i konie! Ja idę. Spróbuję. Tylko się pośpiesz. Te, słuchaj. Daro będziesz miał wklupane. Ty! Ja cię skąd znam? No tak. Wiedźmin! Chodź! Napijemy się strasznie blady. Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym czy po tym, jak ją pobiłeś? Co ty mi tu imputujesz? Nie rób ze mnie idioty. A tam stajenny Lałeś się od pali. dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było? Zaraza. Ogień się Nie, rozprzestrzenia. tam się stajenny. Uciekło od ciebie. Staje- Tak było? Muszę mu szybko wdupić. Musimy porozmawiać. Stajenny się spalił. O, mogłem to zrobić w odwrotnej kolejności. Faktycznie mogłem. Siadaj. Biły się. W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy. A na Annę? Anna Raz czy dwa. zawsze wiedziała, jak mnie wkurwi. Czym cię tak żona denerwowała? Zupa była zasłona, skarpetki niepocerowane? 20 lat się znaliśmy. Widziała mnie pijanego i trzeźwego. Była przy tym, jak wracałem z bitew zwycięski, opatrywała pokonanego. Ona jedna doskonale wie, gdzie nacisnąć, żeby zabolało. Jak nikt inny. I za to ją lałeś, że cię krytykowała? A, Wiedźminie, co ty tam kurwa wiesz? Zresztą może ci kiedyś opowiem. Kiedyś. Nie teraz. Po tym, co widziałem na dziedzińcu, mam uwierzyć, że dla Tamary byłeś kochającym tatusiem? Wierzyć nie musisz, ale zawsze była moim oczkiem w głowie. Mogła tu robić, co chciała. Zapytaj, kogo chcesz. Jeździła konno, polowała, czasem robiła jakieś wypady z moimi ludźmi i to ją zawsze przysyłali, jak wpadałem w szał, bo tylko ona umiała mnie uspokoić. Skoro miała tu takie sielskie życie, to czemu uciekła? Gdybym to wiedział, nie potrzebowałbym ciebie. No to rubo. Od początku wiedziałeś, że uciekły. Wiedziałem. Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas. A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować? Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę. Piłem wtedy trzeci dzień.
O, Przyszła Anna. Powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z owszanymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka. to jest naprawdę dobrze zdubbingowana postać. Jak nie narzekałem na niektóre tam, że tak se, to Baron jest zdubbingowany Bella Fantastica. A co ze śladami walki, które znalazłem w pokoju? Co z dziurą w ścianie? Winem rozlanym na półpiętrze? Szarpaliśmy się. Próbowała mnie zdzielić świecznikiem po łbie, ale trafiła w ścianę, potem w słup. Cofnąłem się i wpadłem na stół. Rozlałem wino i poślizgnąłem się. Anna wykorzystała moment i poleciała na schody, cały czas z tym cholernym świecznikiem w ręce. Złapałem ją na półpiętrze. Upadliśmy i już myślałem, że ją mam, ale odwróciła się i walnęła mnie w głowę. Zamroczyło mnie. Chyba nawet na chwilę straciłem przytomność. Tamara była przy tym wszystkim? Widziała to? Może zza drzwi. Do pokoju na pewno nie weszła. A szkoda, bo może inaczej by się to wszystko potoczyło. Przy niej zawsze łagodniałem. Co było potem? Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach. Martwe. Przeze mnie. Przez ciebie albo nie przez ciebie ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła. Co zrobiłeś z dzieckiem? A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem. Tak po prostu? Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku, mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło. Szkoda hopa. Współczuję ci. Naprawdę. Dzięki. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją Ciri. Wedle naszej umowy najpierw muszę znaleźć Tamarę i Annę. A tak się składa, że pomoże nam w tym twoja nienarodzona córka. Co? Jak to? Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce. O czym ty, kurwa? W co? To przeklęte istoty, które czerpią moc, zabijając ciężarne kobiety. Gdy są wystarczająco silne, atakują tych, którzy je skrzywdzili. Ale jak? Skąd wiedzą? Dzięki więzom krwi. I właśnie je zamierzam wykorzystać, żeby znaleźć twoją rodzinę. Jak? Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny. A ten drugi sposób? Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza. Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało.
Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju. O matko, jakie tutaj teraz są ciężkie tematy. Masakracja, aż się zesmutniałem. Cześć, Hachol. Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca. Pokażę ci, gdzie je pochowałem. I wykopię ten grób pod progiem. Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł. Jedźmy z tym szałotym. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy. To poczekaj tu ze mną. Wyjdziemy przed północą i pokażę ci grób. Każ ludziom nie wychodzić z domów. Niech nakreślą pod drzwiami linię z soli. I postaraj się wytrzeźwieć. Wziąć szpadel? Żeby mogiłę rozkopać? Wiesz, przyda się później. Do rozkopania mogiły nie będzie potrzebny. Sad story. No ale... Proza życia. Jeszcze kawałek, idź za mną. Nie mam nabitego, znaczy nie mam miecza ulepszonego. Nadaliście dziecku imię? Skąd? Błąd. Imiona mają moc pieczętującą. To tutaj. Cześć, Dariola. Piękne miejsce wybrałeś. Odpuść mi już. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem. Przynajmniej tyle. Dół Ciężkie jest klimaty. rozkopany i Masakracja. Co to znaczy? że poroniec wyszedł na żer. Patrz! Jezus, ohyda. Weź go na ręce, szybko. A co jak się rozsierdzi? Ani się obejrzymy i nas zagryzie. Nie podnoś głosu, bo go rozjuszysz. Na razie jest spokojny. O ja pierdolę, a jeśli się zaniepokoi? Przegryzie ci tętnicę szyjną i wykrwawisz się, zanim zdąży ci pomóc. Mów, gdyby zaczął się wiercić. Uspokoję go magią. Weź go na ręce. Teraz. Ja pierdzielę. Ja mi się aż ręce spociły. Bogowie miłosierni. Co ja mam? Wracamy do kasztelu. Jak to? Z nim? Jeszcze przygotuję akcji. Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w chłobuka. Możesz. Kurwa! No cool story. Mogę zapisać. Yes. Fajne bobo. Pana, ino pomału, ino po... Pochowajmy go! Głodne widma Co? wyczuwają porąca. Kurde. Madre de Dios! Ale się więci. Zaraz mi wypadnie. Uspokój go jako. Zagryzie mi!
O! To tak się to uspokaja. Ale co chcesz z nim zrobić? Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę. No to jaja, a może trzeba było to zakopać jednak. Nie no, nie byćmy takie. A ja chciałem ino z akcji go... Zaraz im więcej, musimy się śpieszyć. No to ja nie mam zamiaru czekać aż nas... Ciulej mu! No! Gerwan! Proszę cię. No, idź zes. Kierunie. No, ciulej się. Dobra, akcji. Znowu to samo. Bije się jak węgorz, nie utrzymał. O, pierunie. Wybrałeś imię? Muszę się zjeść trochę To mięsa. wymyśl jakieś, to ważne. To dziewczynka. Jaka neczka chciałaby ją nazwać? Pana, wymyśl coś, proszę cię. Bo jak mnie swędzi... O! Jak dakle swędzą, to idzie kojfnąć. W grach. Co teraz? Powtarzaj za mną. Na siłę nieba i ziemi. Na siły nieba i ziemi. Na świat, który miał się stać twoim domem. Na świat, który miał się stać twoim domem. Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem. Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem. Nadaję ci imię. Powiedz je. I uznaję za córkę. Nadaję ci imię Dea. Uznaję za córkę. Dobrze, a teraz zakop ciało. Smutny wątek, że aż mi się cały humor zepsuł. Co teraz? Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie. Zaczekam z tobą. Nie ma mowy. Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny. Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić. Geralt, trochę uczucia. Ale Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności. Ciekawe, czy Kłobuk ma coś wspólnego z Kłobuckiem. Cześć Kaśka, witam cię.
No, siadam i czekam. Geralt to jest zimny drań, ale w tej brodzie mu dobrze. Wygląda trochę jak Tom York. Starszy. Obecnie, w obecnym wieku. Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea. Co ja za magię? Ło, ten szajs działo. Wskaż mi drogę do swoich krewnych. Ciul, fajnie, ludzie łażą, duch furgo, a one... No nic. Ja takie rzeczy widzę codziennie. Co w tym jest takie dziwne? Chyba, że oni go nie widzą. Ja to też tak można być. Te chopecki go nie widzą. I no ja go widzę. Ci nie byli jakoś w szoku. Białowłosy, tylko spójrz tutaj. Nie mogę teraz, gonię ducha. Będę utopki. Co to jest za... Aha. Lawendy to tam raczej nie trzymali, ale może warto się tu rozejrzeć. No zaraz obejrzymy, co sam konia zawoła. Już się udało bez konia. Kowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia. Smolarzy. Co ty smolisz za głupstwa? Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić. Podkowa? Smolarzy na To pewno już nie żech byłoby stać na słyszał. konia. Ubrania? Czyżby się tu przebrały? Obie tu były. Znaczy, że idę dobrym tropem. Przekaz podprogowy tego questa jest antyaborcyjny. Chyba chce mi pokazać coś jeszcze. Łop, Endriaga. Tako maluśko. Łe? To nie była aborcja, no wiem, no ale wiadomo o co chodzi. Pokaż ekwipunek, nie mogę. Już pokazywałem tyle razy, że mi gańba. Poroniec, nie aborciec. Gorzki dowcip, ale akuratny. Eee. Puchnie! Puch. Łelelej, łelelele. Spuchły. Pojady miały używanie. Ale tak warto się temu przyjrzeć. Powinienem zbadać to. La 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 la. Kurde. Kusza nadal się nie przydaje.
Mam trochę lepszą już... która wali tam lepszy damage, no ale to nadal jednak jest takie... Takie se. Co my tu mamy? Czasem tam można ciulnąć, ale większego damage'a to nie robi. Kości już tu chwilę leżą. Nadgryzły siodło? Trupojady robią się coraz bardziej żarłoczne. Ślady wielkich szponów. Na pewno nie należały do trupojadów. I no żadne gryfy albo inksze. Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni. Maybe. Poderwany łeb. To mogło zrobić tylko coś naprawdę silnego. Podsumujmy. Musiało je tu zaskoczyć jakieś potężne bydle. Mam nadzieję, że jakimś cudem przeżyły. Dobra, idziemy za Wygląda Kłobuckiem. na to, że ślad się jeszcze nie urwał. Rodzina Corleone, tak. Urwała łeb koniu i dała do łóżka tam pana reżysera. Wilc. Ło, już na jednego szlaga. Łelelej, łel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 ej. Przypominam wszystkim, którzy się nie zorientowali, w prawym dolnym rogu znajduje się suma, gdyż dzisiejszy live jest charytatywny i wspieramy mnie, biednego streamera Mikołaja, który Rybacka chata. któremu przydałaby się nowa Chyba karta chcę, żebym graficzna, zbadał to miejsce. aby uraczyć siebie i was wyższą jakością interaktywnej bla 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 i tak dalej. No, na kartę zbieram. A kto to? Idźcie do drugiej izby. Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy. Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona. Nikogo tu nie było, panie. Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około 20 lat. Jej matka raczej szczupła, około 40. Widzieliście je? To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo? Cicho, synek. Wypaplał. Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte. Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca. Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne. Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oksenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie i lepiej niż na Wrońcach u pana barona. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, Dziękuję. ale nikt palcem nie Zaraz kiwnął. uzupełnię. Mianowicie już, także kolejna donacja od Darii. Kto da więcej? Dziękuję. Idzie lepiej niż się spodziewałem. Co się stało z matką Tamary? To było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na 2 łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Witam cię, Szewski. Nagle ni stąd ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Co to było? Jakie znaki? No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach. od Stygmaty środka. można... Wypalił? Tak jak się znakuje bydło? No tak. Tyle, że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem. Ciekawe. Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś. Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze 3 księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje. Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła: nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy Czas móc miecza nam za dobro i tak dobrem dalej, i tak odpłacać. dalej. A kto stoi bezczynnie, ten jakby złoczynił. Poroniłeś to się ładne. z mądrą kobietą. Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny Mały uratować się Seba. nie No, w sumie taki trochę Seba. Nie, jeszcze Dzięki za chciałem pomoc. zapytać coś. To panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda? Zrobię co w mojej Nie mocy. wiem, Syba. Nie wiem. Aha, Kurde, chciałem jeszcze coś zapytać. Widać, że synek ze wschodu, no takie też... A oni po nagu łażą po chałupie, to co są za ekscesy, pytam się. Czyli tu kończy się nasza wspólna droga. Dziękuję ci, Dea. Odejdź w pokoju. Kurde, ale czaicie w ogóle, to jest tak jakby to sobie przemyśleć w ten sposób, to sam pomysł na ten quest jest okropny, nie? Jest straszny koncept w ogóle, że babka poroniła dziecko i że potem to nienarodzone dziecko zamienia się w potwora, który zjada płody od ciężarnych kobiet i w ogóle... Straszne to jest. Takie bardzo dorosłe, że tak powiem. W każdym razie to jest taki rodzaj obrzydliwości nie po amerykańsku, tylko takiej bardzo wysublimowanej. Wiecie, o co chodzi. I co, pas? Swojska słowiańska ohyda. Hop, siup, tralala. Tak, bo życie to nie bajka. Dokładnie, aż trzeba save'nąć z kuli tego. A w ogóle jak idzie levelowanie? Ło! Levelowanie teraz idzie wręcz błyskawicznie. Jeszcze 267 punktów i będzie 11 level. Teraz już naprawdę idzie spoko. Musiałbym sobie ten miecz w końcu ulepszyć. Zbroja go pogrubia. No, faktycznie. Taki bas mu się robi. Bas, hobby, kontrabas. Coś w tym jest. Ale może zanim ja pójdę do tego barona, bo to jak wiadomo nie ucieknie. Aha, to tam jest ten, dobra. Tam jest kowal. Tak zwany Schneider. No fajny pan coś taki elegantny. To nie tu. Sklepany garnek. No. To tyle wygląda, jakby ktoś takiego gorca wziął i tak go
Na plask go poczaską. Ale jak się sprawdza? To nie ma co wynokwiać. O, jak pięknie słońce wschodzi. Kurde, teraz nie wiem jak tam wleźć. O, jakiego slajda Geralt zrobił. No, to nie o to mi chodziło. Ah! Nie możesz tutaj tego zrobić. Jak mnie swędzi nos. Patrzcie jak pięknie. Parkour, no coś w tym jest. Coś w tym jest. O proszę, dostałem 8 zł od Gadzie Granie dla biednego Niklausa. Trzymaj się hopie i tak trzymaj pozdro z Katowic. Dziękuję pięknie. 228 na 1000. Idzie to w bardzo pięknym tempie, za co jestem niezmiernie wdzięczny. I tak, wróćmy do dzieła zniszczenia. No, Geralta przynajmniej świeci słońce, bo u nas to... bida. A ja mam jeszcze chore korzonki do tego, to... mnie taka pogoda wykańcza. Totalnie. Dobra, tam będzie wejście. Jeszcze nigdy nie widziałem recek, żeby ktoś dyntka napisał przez nydy. W końcu po polsku to jest dętka, a nie dędga. Dędga. Ale ładnie, o. Ale kinol swędzi dali. Cześć namiestnik. No właśnie przyszedłem tutaj naprawić miecze. Między innymi. Tutaj mi zawsze zwalnia gra w tym miejscu jakoś tak. Czym mogę służyć? Pana, jest taka sprawa, Chcę obejrzeć twoje towary. że zaraz wam coś sprzedam. O la la! Ładne! Bardzo ładne to jest. Cześć Tiger Gro, witam cię. Kup se pyrlik. Ja, pyrlik a przecinak. To jest bardzo ładne. 92 pancerza. Chyba się skraftuje to. Fajne by to było. Salmijska brygantyna, 92 pancerza. I no tutaj mam jeszcze te one. Ale wszystko inne obniża, no właśnie. Nie, wiecie co, wstrzymię się, bo będę szukał ekwipunku jeszcze... Ekwipunku od tych... Od szkół poszczególnych. No właśnie, na 13 poziom dopiero ona idzie, także...
Dobra, ja sobie tutaj naprawię co trzeba. Skupiam się na questach pobocznych, owszem. Robię poboki, a jak nie umiem poboków, albo są na przykład już nie ma, albo są za ciężkie do zrobienia w danym momencie, to już robię sobie gówna. Ale ma to może zostać. Oj, spoko. Bywaj. Guślarz chce spytać o waszą usługę. Wiedźmińską znaczy się. Powiedz, o co chodzi. Guślarzowi trza człeka, co złego się nie ulęknie. Co jo? Zbliża się noc dziadów i mus nam święto urządzić. Przyjdą zbłąkane duchy, ale i potępieńcy. Trza chronić krąg przed potworami. Co, jaki jest cel dziadów? Po co odprawiacie rytuał dziadów? No, czasem człowiek umiera dławiony żalem, czasem śmierć go zastanie, zanim zdąży zasmakować goryczy. Biedna dusza nie może podówczas opuścić tego padołu łez. Duch błąka się między żywymi. Trzeba go osądzić i odprawić. Po to są dziady. Cyfrowy majster, są różne waluty, zgadza się, są floreny i są oreny, a tutaj są bodaj korony i ja idzie wymienić w Nowigradzie w banku, w którym jeszcze nie byłem, ale pojadę. A co dostanę w zamian? Co z tego będę miał? Guślarz wiedział, że wiedźminy nic nie robią za darmo. Ale nie bój się, guślarz potrafi się odwdzięczyć. To źle zabrzmiało, poważnie, źle to zabrzmiało, co on powiedział. No właśnie, dziady takie zerżnięte z Mickiewicza. Widać, że tutaj CDEP generalnie nie wysilił się na jakąś oryginalność. Skoro potrzebujecie wiedźmina, Gańba. pomogę wam. Guślarz wiedział, że nie odmówicie. Czas zebrać ludzi. Musicie przeprawić się przez jezioro na Kłomnicę. Spotkamy się w kręgu kamieni. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy. Co ty masz, Geralt, z tą północą? Ja muszę iść pogadać z baronem. Wiedźminie, pozwól na moment. Co zaś? O co chodzi? Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać? Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest? Cały czas siedzi w ogrodzie. Pijany? Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi. Ło, depresja. Depresja, no ale... Niedawno sobie abortował córkę, także... Że tak powiem, abortował. Co to za list miłosny ja wziąłem? A, list od małżowiny. Tu jesteś. Widzisz te malwy? Te fioletowe. Sprowadziłem je z Nazairu. Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takie mieć. Godzinami się nimi zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte, takie postrzępione. Zerikani nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je. Szkoda, że nigdy nie dowiem się, które najbardziej podobałyby się Dei. Ale dobrze przynajmniej mieć świadomość, że jej duch jest teraz wolny. Ciężki quest, smutny i ciężki. Współczuję z powodu twojej straty, ale niewiele dało się zrobić. Nie. O,
Teraz już nie. Wiadomo. Było za późno. Mogłem działać wcześniej. Wywieźć je z tego cholernego Welen. To wszystko przez tę zaszczaną dziurę. Tu nic nie mogło pójść dobrze. Mam informacje o twojej rodzinie. Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno. Masz coś nowego? Twoja córka jest w Oksenfurcie. Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna? Czemu jej nie przywiozłeś? Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię. Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż? Nie, ale rozmawiałem z człowiekiem, który pomógł jej uciec i się nią zaopiekował. Tamara jest cała i zdrowa. Z tego co wiem, wcale nie ma ochoty do ciebie wracać. Nie wierzę słowom jakiegoś wieśniaka, czy ktokolwiek jej tam pomagał. Muszę wiedzieć na pewno, że nic jej nie jest. Jedź do niej. Sprawdź na własne oczy, czy jest bezpieczna. Nikomu innemu nie uwierzę. No dobra, no pojadę. Tyle mogę dla ciebie zrobić. Dzięki. Masz tu na zachętę. I jeszcze to. Co to? Glade. Odkąd Redańczycy zajęli deltę Pontaru, ciężko się bez tego dostać na ziemię nowigradzkie. No dobra, a co z Anną? Miałeś znaleźć je obie. Dowiedziałeś się czegoś? Jeszcze nie, ale mam trop. No, to na co czekasz? Aż mi powiesz co z Ciri, tak jak się umawialiśmy. Ach, niech będzie. Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie. Żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kość miała zastane od leżenia. Oho, retrospection. No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi. Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał. No, dziewucho, nieźle się spisałaś. Nieźle, nieźle. Ale kto idzie na dzika z mieczem? Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz. Czy to jest na pewno dzik? Aleś im za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła? Nauczyła się tego... Nie musicie wszystkiego wiedzieć. Tu i tam. Nie dziwota, jak się sama po szlaku włóczysz. Teraz już nie jest sama, teraz należy do kompanii. A no właśnie, do kompanii należysz, piliśmy razem, o i odeńca żeśmy upolowali. A dalej nie wiemy skąd żeś się tu wzięła. Kobieta, a ubrana po męsku, z mieczem na plecach. Kim ty właściwie jesteś? Najemniczką? Ale ją wzdrygło. Tak. Jestem... Jakbym powiedzieć teraz, nie wiem. W sumie, ale ładny jej zrobili pysk, nie? Fajny, kurde, taka ładna. Estetyczna, że tak powiem, twarzowo. Także... Co ja robię? Ja podróżuję, no, tak łażę se, tak. Po prostu dużo podróżuję, a nie zawsze trafia mi się takie doborowe towarzystwo. No, dobrze gada. Za towarzystwo! To rozumiem. Pije jak chłop, na szermierce się zna, dzika ubić potrafi. Zuch, dziewczyna! Dobra, dobra. Jaki odezwał się piast kołodziej. Co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie. Ale Może jajce. chcesz się założyć? Że mnie konno pokonasz? Jasne. O co? O tę karą klacz, co stoi w stajni. No, to trochę kiepsko. A co, tchórzysz? Co się stało? Strach cię obleciał?
Nie. No to o co chodzi? Ten koń należy do mnie. Ścigać się z samym baronem to będzie zaszczyt. O, pani, O, chciałbym to zobaczyć. dajcie pokój. Ja też! Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz. Stoi. Nie! No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie. Ruszymy obrzasku. Ło, to wyczeźwieje. A przecież w tamtych czasach nie było alkomatów, nie? Najwyżej mi zabiorą prawo na konia na 3 miesiące i... jakoś z tym przeżyję. Zajączek. Hazok. Już świta. Jaki on ma brzydki ryj, tłusty, Gotowy? pryszczaty. Jak nigdy. Ścigamy się do wieży. Na koń! Dalej, Ciri! Coś mi się robi. O, już, coś się z hitboxem dzisiaj dzieje. Może są jakieś zawody czy coś. Nie przynieś nam wstydu! Twój miecz zaraz będzie mój! Niedoczekanie! Patatajaj. Pokaż jej! Muszę to wygrać. Dajesz, dajesz. Zależy ci na tej klaczy, co? Miałam kiedyś podobną! Wygrałach. Wichernie, dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja. Dzięki. Dzięki. Co to? Szansa na dogrywkę. To jest kuropatwa. Co oni z tymi białymi ekranami? Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować. I? Udało się? Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy. Znam to spojrzenie. Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę. Pracuję nad tym. Coś bez sukcesów. Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się Te uważaj. rozdzieliły. Ale spokojnie, znajdę i Annę. A czemu współpracujesz z czarnymi mędami? Zastanawiam mnie, dlaczego ułożyłeś się z Nilfgaardczykami. A co miałem zrobić? Rzucić się na nich i umrzeć jak bohater? Pierdolę bohaterską śmierć. Wolisz żyć jako zdrajca? Za chwilę nikt o tym nie będzie pamiętał. Nie ma Temerii, nie ma czego zdradzać. Ten nilfgaardzki garnizon nie jest zbyt silny. I Trzymaj co? się, majster. Nawet jakbym na nich napadł i powyżynał, to przecież za chwilę przyjdą następni. Czarni zaleją ten kraj. To jest pewne jak to, że masz dziurę w dupie. Jo? A skąd ty to możesz wiedzieć? Ciekaw jestem, jak się tu znalazłeś. To żadna tajemnica. Byłem temerskim żołnierzem, ale mój oddział został rozbity zaraz na początku wojny. Czarni Nie było zaleją już ten nadziei kraj. na zwycięstwo. Wizja Ruszyliśmy Europy. na północ, a po drodze dołączali do nas inni dezerterzy. Byliśmy jak kula śniegu, co się toczy z góry. Gdy dotarliśmy do Wrońców, miałem już pod sobą spory oddział. Ale jaja, panie Fert. Tak po prostu weszliście do twierdzy? Tak po prostu. Tutejszy dziedzic uciekł przed czarnymi. Porzucił Wrońce. Jak Nilfgaard wygra wojnę, dostanę tytuł.
I wtedy wreszcie skończy się gadanie o samozwańczym baronie. To są niskie, obrzydliwe, polityczne pobudki. Bywaj. Ja też przeczytałem Wrocław, nie wiem czemu. Też pierwsze co mi się jakoś... Co mózg odczytał to Wrocław. Czy warto brać Dirty Bomb za 2 złote? A co to jest Dirty Bomb za 2 złote? Wódki nie mam, wódki, sorry. Wiedźminie, zaczekaj! Gdy odnajdziesz moją córkę, możesz jej to przekazać? Laleczka. Szmacianą lalkę? Co, już? No spoko, przekażę. Why not? W ogóle Grzechy bogowie skarali mnie taką... nazwa Wrocław musi być strasznie trudna do wymówienia przez mieszkańców krajów anglojęzycznych. Wrocław. Wrocław. Biera wszystko, chociaż to już chyba było brane. Breslau. Ja. Festung Breslau. Pozwiercie mi te zwierza. Czego tu szukasz, przybłędo? Właśnie idę stąd. Dobra, patrząc na tym... Aha, a czy ja mam na mapie pozaznaczane te... W jakiś sposób inny... Pamiętam o dziadach, pamiętam, tylko... Czy są na mapie zaznaczone jakoś te... elementy tego... ekwipunku? Bo ja miałem takie coś w... Znaczy chodzi mi o zbroje wiedźmińskie, że miałem w ekwipunku taką kartkę, taką mapę i tam to zrobiłem i... Czy one po prostu się pokazują jako znak zapytania? Nie wiem. W ogóle ile tu jest skarbów? Ja tu jeszcze nie byłem nigdy. Może by tak pojechać? A pojadę. A co? Na przygodę. To w zadaniach jest, tak? To zaraz zobaczę. Aha, rynsztunek szkoły kota. Aha, tylko że to jest sugerowane na 17 poziomie. Czyli tam będą rzeczy, z którymi ja sobie najprawdopodobniej nie dam rady. Dobra, zrobię te dziady. Ha! Dziady wydają się być spokojne. Pojadę konno. Jak tam levelowaning? Aha, nic nie wiem. Może po dziadach coś wbije. Dziady! Dziady losu! Czy jakoś tak to było?
Wieść, tak. Zobaczymy, czy zgadza się to z Mickiewiczowskim dziełem, z którego CD Projekt bezczelnie zerżnął. Ależ nieoryginalne studio. Masakracja. Tak, za miliony cierpię katusze, niech mi ktoś sprzeda świńską półtuszę i tak dalej. Teraz rekin, albo wąż rzeczny, wypływa i znienacka atakuje i pozbawia życia. Trzymaj się, Grigo. O, będzie rubo. Ludzie już rzekają na klęczkach. Będzie rubo. Zaczekaj jeszcze. A, północ. Dobrze. To nie tu, sorry. Meditation. Okej. Witaj. W samą porę. Ludzie, oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się. Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Czyli szlachtować. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów. No spoko. Zaczynaj. Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić. Dobra, idź, dziadu. Czym jest życie, sami wiecie. Krótką męką na tym świecie. To, co po nim następuje, Ale jaja. zaraz zjawią się przodkowie. Co ich dręczy, każdy powie. Czy gotowiście na swady? Burza psia krew. Już czekamy. Zaczynajmy tedy, dziady. Kto Aha. z was wiecznym błądzi szlakiem? Nie opuścił tego świata. Kto z was błędnym szlakiem? Niech uderzy mnie durszlakiem. Kurwa, baba. Ja do ognia. Dobrze słyszę. Niechaj kończy dłonie. Niechaj duch się nam pokaże. Ja, pogoda tako akurat. Czy się mylę? Dobrze słyszę. Duch przerywa nocy ciszę. Niechaj kądziel płonie w żarze. Niechaj duch się nam ukaże. Niechaj duch zabierze głos. Wnet poznamy ducha los. I Zordon. Who are you? Kim jesteś? On wie. Mam go przegnać? Nie. Przyszedłem po ciebie, ojcobójco. Odejdź, siło nieczysta. Zaklinam cię światłem wiecznego ognia.
Natychmiast przerwijcie tę ohydę. Kiedy mus nam pomóc błąkanym duszom? Milcz! Nie będę tolerował nekromancji. Inkwizycja. Pomóżcie! Czyli... Co mam ich... No dobra. Odejdźcie stąd, zakłócacie święto. Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić. Nie masz pojęcia o ich zwyczajach. Brać go, a ludzi rozpędzić. Oje, zaś będziemy mordować. Ja chciałem dobrze. Nikt nie rusza się z niej! Błąd. Nie wolno Wow. przerwać kręgu! Wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Źle się stało. Źle. Biada nam. Krew splamiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte. Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy. Ludzie, Cimia trzeba wszędzie. dokończyć dziady. Głucho Przygotujcie się. wszędzie. Co to wyjdzie? Co to wyjdzie? Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Cosik szemrze, cosik piska, ktoś się zbliża do ogniska. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Upiory! Nie. Święta ziemia została zbrukana krwią! Jednak nie dokończymy rytuału! Ludzie! Ratujcie się! Uciekajcie, komu życie miłe! Nie. Nienawidzę upiorów. To uświęcona ziemia! Wszystko stracone. Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa. Guślarz nie boi się starego Jamroza. Upiór nazwał cię ojcobójcą. Miał rację? Miał. Żeby ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko. Dlaczego zabiłeś ojca? Guślarz nie chce o tym mówić. Czym on o sobie w trzeciej osobie? Dupałeś do Fachschule czy do Oberschule? Oberschule. Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych. No to nieźle. Jamroz leży w bagnie. O, to fajnie, żeś Poszukam pochował. ciała i zobaczę, co da się zrobić. Giździe. Level będzie. Albo jeszcze nie? A, jeszcze zostało aż 19 punktów do zdobycia. Czyli już lada moment. Cześć Roadkiller. Witam cię. Ale cisza w ogóle tu jest. Aż tak nie swojo. Syndrom jeszcze jeden level. No dokładnie. To jest bardzo wyraźne.
Teraz sobie wbiję. Ej, właśnie, pierwszy raz nie ma wiatru. Ale jesteś pasku. Aż dziwne. Zaczynam myśleć, że to są jakieś jaja. Ej, co? Aha! Na 10 level już jest 1500 punktów. Już nie ma tak łatwo. No i w sumie dobrze, bo to już by było za proste, jakbyś tak wbijało co 1000. A, nie ma letko. Tak całą grę wiatr, żeby w sidequestie zrobić, że go nie ma w końcu. Całkiem możliwe. Można to bez to. Ło, to muszę płynąć. To wiecie co? To ja już sobie na dzisiaj zrobię tutaj w tym momencie zapis i żegnam się z ludźmi, którzy oglądają na YouTubie. Jak dotarli do tego momentu, to gratuluję im. Śledźcie hitboxy, kciuk do wierchu. Tyle.